Kristu pungdung taqkèní shóngshø̀ng we pè mvnvm chaq maq shvngbe svng pà mvrá. Yalvbán nø Yesu vkàngpè cun lúng we lvbán taqkèní vbì lvbán wa we svng nøngmaq hø bǿà íe. Rø dø we gvray dvbù shvng mungkà nø Yohan lèga 10 tut 27 ciq kèní 30 ciq høq íe. Yalvbán svng nø shvla we vyv́ng roqshú pè lvbán wa nø gø tvnù we lvbán gø íe. Mungkà yv́ng kadø shø̀n ma wa nø ngà vyv́ng rì nø ngà kà tá sháòe. Ngàí gø angmaq svng shá ngò nø angmaq nø ngà mèpvng cv̄ne. Angmaq svng ngàí dvciq lvpat gønshaq zǿngòe. Angmaq nø kadvgvp gø màmvngvm. Ngà wul kèní kagǿí gø angmaq svng tør mvlú nò. Ngà svng angmaq èzǿng dá ngà pè Vpè nø shvngbe mvdv̀m té pè pè íe. Vpè nvng Vpè ang wul taqkèní kagǿí gø angmaq svng tør mvdá ngò. Ngà nvng Vpè nø tiq gǿ wa íshàe wa nø shø̀n we mungkà svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Vyv́ng rì nvng vyv́ng roqshú pè rì vdùng yv́ng yv́ng lúnshì we tvrà rì nø vyv́ng rì nø roqshú pè mvdv̀m yv́ng kv́mshì we tvrà, roqshú pè ó kà svng céngø taò nø roqshú pè mv́ldv̀m yv́ng cv̄n døng we tvrà svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vrá nø roqshú pèí gø vyv́ng rì svng shvlá tvng we tvrà rì svng shø̄ rø nø v́maq lú nò tvrà rì yv́ng shø̄ rò angmaq svng dvcøp dvgǿò mvgv́m màshvla we tvrà taqkèní angmaq svng gagoe we tvrà rì svng gø roqshú pèí nø wàò wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shanshér kàru yv́ng kàgvp angni dvgvp ínìgø Abraham, Isak, Rake, Moshe rì ínìgø vyv́ng roqshú bvnì svng angmaqí wàò we lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø vkàngpè Yesu Kristu nø shvlá tvng we vyv́ng roqshú pè íe wa we svng nøngmaq shanshér kàru yv́ng Yohan lèga 10 tut yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesu nø angó angcǿng cèrì vyv́ng cèrì svng kadvgvp gø shóngshì we mvrésa we shvngøt nø angmaq svng pvlacè nønggø̀n pvlacè shagóng v́maq lúnshì we tvrà rì svng dvcøp dvgǿ we vkàngpè Yesu gø íe. Mvgv́m màshvla we vmv́nglv́m wa we tvrà taqkèní gø nøngmaq svng gagoe we nøngmaq svng nønggø̀n èzíshà we vkàngpè Yesu gø íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø vkàngpè Yesu angcǿng cèrì í we kv́mshì we angcǿng cèrì gǿ vrv̀m gø vdèdè shvngø̀mré vdùng yv́ng cø̀m tiq gǿ nvng tiq gǿ cø̀m rì yv́ng gø dø̀ngku rì yv́ng gø vsvng lipung rì tiq gǿ nvng tiq gǿ vdùng yv́ng gø vsvng dvciq tiq gǿ nvng tiq gǿ vdùng yv́ng gø vyv́ng roqshú pè vkàngpè Yesu nvng vyv́ng cèrì ó tvrà rì svng cv̄n døng nø cúnshìlv́m dvpvt gø íe. Shvngø̀mré vdùng yv́ng gø vyv́ng roqshú pè vkàngpè Yesu dø nøngmaq ó shvngø̀mré rì angcǿng cèrì vyv́ng rì svng shóngshì we mvrésa we shvngøt we shvlá tvng dø angmaq svng dvtøp dvgǿ we mvgv́m màshvla we gvyaq mvnshì we tvrà taqkèní angmaq svng gagoe nø nønggø̀n zíò nø jejú rì nøngmaq zílv́m dvpvt nøngmaq yv́ng lúnshì we dvdvm lúnshì we tvrà íe. Dø̀ngku vdùng rì yv́ng lipung vdùng rì yv́ng ínìgø vyv́ng roqshú pè dø vyv́ng rì dø nøngmaq nø tiq gǿ nvng tiq gǿ kv́mshì nø cv̄n døng nø kà tā nø dvzømshì nø vrashì nø cúnshì we tvrà nø dèní nøngmaq dvdvm lúnshì we vkàngpè Yesuí shø̀n we shvlá tvng we vyv́ng roqshú rì nvng vyv́ng rì dø cúnshì we tvrà íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yarvgaq yv́ng nø vyv́ng rì svng gvyaq mvnshì dvzá rò tvrà rì gø angpv́npv̀n vl we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Gvray mungkà svng mvdøng mvman dø shø̀n ò taqkèní vyv́ng rì svng vzá we gvyaq mvnshì dø shø̄ rò we gvyaq mvnshì dø tø̄ rò we angcǿng cèrì gø gvzà v̄le wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yv́ng mungkà yv́ng ngà wul kèní kagǿí gø angmaq svng tør mvlú nò. Vrá nø Vpè ang wul taqkèní gø kagǿí gø angmaq svng tør mvlú nò wa nø vkàngpè Yesuí nø shø̀n ò. Kv́mshì we shǿngcè rì nøngmaq nø jø̀ngjǿng vyv́ng roqshú shvlá tvng we vkàngpè Yesu svng cv̄n døng nø nøngmaq svng gvyaq mvnshì dø wàò we pvlacè svng gø nøt mvcø̀n svng gø shagóng rì svng gø gvyaq mvnshì dø wàò we vyv́ng roqshú mví we tvrà rì svng nøngmaq nø dvdvm lúnshìlv́m dvpvt gø íe. Yarvgaq yv́ng nø nøngmaq dvciq lvpat svng gvyaq dø washì we tvrà rì angpv́npv̀n v̄le. Zibwaye taqkèní ínìgø social media rì taqkèní ínìgø mvdøng mvman dø kv́mshì we angcǿng cèrì svng shvngøt we taqkèní ínìgø shør we taqkèní ínìgø yadø gvyaq mvnshì dø wà we tvrà svng kadvgvp gø vyashìlv́m dvdvmshìlv́m dvpvt gø íe. Vkàngpè Yesu nø nøngmaq mv́ldv̀mø shvlá tvng we vyv́ng roqshú pè í dø tiqdvchá nøngmaq kv́mshì we angcǿng cèrì gø vkàngpè Yesu mv́ldv̀m yv́ng shvla we vyv́ng rì ílv́m dvpvt gø íe. Vkàngpè svng jø̀ngjǿng shóngshì we vkàngpè ó kà svng jø̀ngjǿng tashì we angcǿng cèrì ílv́m dvpvt íe. Yarvgaq yv́ng nø nøngmaq tashì we tvrà yv́ng cv̄n døng we tvrà gvzà vl we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesu kà tā rì nø vkàngpè Yesu lap svng nøngmaq nø poshì we tvrà gø íe wa nø gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yohan èga 6 tut 66 ciq kèní 68 ciq yv́ng gø kàngpè Yesu nø ngà nø muqlàng kèní dø̀ng daq we zìdong ǿnge. Ngà shvwi nø aqlv́m shvwi ang jǿng íe, ngà shà gø kelv́m ang jǿng íe wa nø yadø shvngøt we rvtø̀ taq ínìgø Juda vsvng rì nvng lv̀mboqrì gvzá nø Yesu svng mvshóngshì nø Yesu mèpvng cv̄n døng we tvrà màvl nø dvgá lap svng poshì we tvrà rì svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø kàngpè Yesuí shvngøt we tvrà rì nø tiqkvt kvt nø nøngmaq nøt mvcø̀n vdùng yv́ng gvzá tashìlv́m dvpvt gvzà yvk we dø í we tvrà rì gø v́l nà íe. Ínìgø kàngpè Yesu nø ang svng zíò we vyv́ng rì tiq gǿ gø gvyaq mvnshìlv́m dvpvt mvshóngshì. Vrá nø kàngpè gvrayí gø Yesu svng zíò we vyv́ng rì taqkèní tiq gǿ gø shvmv́nglv́m dvpvt mvshóngshì we gvray íe. Wervtnø nøngmaq nø kadvgvp mvdvgvp gø gvray kà vyv́ng roqshú pè kàngpè Yesuó kà svng wa nvmbat tiq tashìlv́m cínglv́m ang mèpvng wa cv̄n dønglv́m dvpvt íe. Welòng taqkèní nøngmaq svng gvray mv́ldv̀m kèní kagǿí gø tø̀r mvlú nò wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq tá we tvrà svng nøngmaq cv̄n døng we tvrà vl rvtnø gvray kà tá we rì nø gvray lap svng wa cv̄n dønge wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà gø íe. Vrá nø kàngpè Yesu kadø shø̀n ma wa nø ngà nvng vpè nø tiq gǿ wa íshàe wa nø gø shø̀n ò. Gvray nø kadvgvp mvdvgvp gø tiq gǿ wa ílv́m dvpvt nøt mvcø̀n taqkèní kv́mshì we ang cǿngcèrì nø tiqnøt tiqmvng cúnshìlv́m dvpvt gvray nø shóngshìe wa we svng Yohan èga 17 tut 11 ciq, Yohan èga 17 tut 21 ciq yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shvlá tvng we vpèá, shànshér we pèá, angmaq nø ngàmaq nø tiqdø í dø tiqchaq angmaq gø tiqdø laq í daq wa nø kàngpè Yesuí vjú røt we svng nøngmaq yamukà yv́ng yv́ng lúnshì we tvrà íe. Gvray nvng nøngmaq tiqdø tiqrá íe wa we lòng nø nøngmaqí shvngøt we, nøngmaqí dvman we mòngkà rì nvng nøngmaqí cv̄n døng we, nøngmaqí wà we tvrà shvngbe nø gvray mòngkà nvng tiqdø wa, gvray nvng tiqrá wa cúnshìlv́m dvpvt nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngøt we tvrà nvng cv̄n døng we tvrà màbúng taqkèní nø gvray nvng nøngmaq tiqrá màvl we tvrà mvcúnshì we tvrà gø íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we rvtnø kàngpè Yesu nvng tiqnøt tiqmvng í we gvray nvng kadvgvp mvdvgvp gø rá mvráshì we tvrà yv́ng dvzaqshì nø cúnshì we rì nø gvray wul taqkèní kagǿí gø tø̄ mvlú nò. Werì nø lv̀ngdø̀m rvtø̄ taq muqlàng móngdàn yv́ng gø gvray shvlkùng gvray mvdv̀m yv́ng gvray nvng tiqdø cúnshìlv́m rì íe wa nø gø Dvtán lèga 7 tut 9 ciq kèní 17 ciq yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Angmaq nø muqlàng móngdàn yv́ng gvray svng niq vrv̄m shvgo nø dvzømshú wáshì we rì gø íe wa nø gø shø̀n ò. Yarvgaq yv́ng kàngpè Yesu tiq gǿ wa shvlá tvng we vyv́ng roqshú we í dø tiqchaq nøngmaq kv́mshì we cǿngcè gǿ vrv̄m gø shvlá tvng we gvrayí shóngshì we vyv́ng rì ílv́m dvpvt vrá nø nøngmaq gǿ vrv̄m gø kàngpè Yesu nø shvlá tvng we vyv́ng roqshú we í dø tiqchaq nøngmaq gø vyv́ng roqshú bv̀nlì svng shvlá dø gvray svng nøngmaq dvtan lúnshìlv́m dvpvt gø gvrayó kà svng wa tá nø gvray mèpvng cv̄n døng we taqkèní nøngmaq nø gvray nvng tiqrá cúnshì nø muqlàng móngdàn yv́ng lv̀ngdø̀m rvtø̄ taq gvray kà niq vrv̄m shvgùnlv́m dvzømlv́m ang cǿngcè rì íe wa we lòng svng yamukà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.